Semper den e parti di Semana Santa ta importante tambe ku tin hopi, bo ta bisa, biaheronan tambe di Aruba ku ta kies un destinashon, i un di nan ku ta hopi popular na e momentonan aki ta e parti di Colombia. Naturalmente nos ta sigui tambe notisianan internashonal, nos por a tuma nota ku tin diferente insidentenan ta pasando. E ta generalmente tambe lokual ku nos ta avisá wak pa bo tin bo seguro tambe di biahe, mirando ku AZV no ta kubri na momento ku bo ta di parti di turista ku bo ta bai afó. Esei ta primeramente. Segundo tambe pa bo wak bon pa bo pertenensianan ta algu ku semper nos a bisa ta konan ku mirando ku e parti di turismo tambe ta bira mas hopi den e momentonan ku ta bira temporadanan, por ehèmpel di Pasku Grandi, un Semana Santa, pa nos wak bon pa otro tambe si bo ta den grupo, si bo ta bai night clubnan. Dus tur esakinan tambe ta konan ku bo ta bisa ku nos tin ku rekordá tin biaha komunidat pa nos yuda otro tambe, gruponan ku ta biaha pa konsierto. Dus tur esakinan ta gruponan ku hopi biaha bo ta bisa ku pa nos tene prekoushon pa lokual ta trata e seguridat ora ku nos ta den eksterior.